Хӗвел тухӑҫ гороскопӗпе килӗшӳллӗн сыснана йӗке хӳре улӑштарчӗ. 2020-мӗш ҫул мӗнле пулассине тата ҫак чӗрчун мӗн парнелессине йӗке хӳресене ӗрчетекен Шупашкарти Пайгусовсен ҫемйи пӗлет. Пайгусовсем пиллӗкмӗш ҫул йӗке хӳре ӗрчетеҫҫӗ. Малтан вӗсем арлансене усранӑ. Ку ҫулталӑк палли ытти чӗрчунсенчен самай ӑслӑрах пулнине асӑрханӑ Елена Пайгусова. Йӗке хӳресем харӑсах темиҫе ӗҫ тума, ҫынсемпе питӗ ҫывӑх туслашма пултараҫҫӗ. Паян Пайгусовсен килӗнче 30-а яхӑн кӑшлавҫӑ. Вӗсенчен 14-шӗ ҫурасем. Ҫакӑн пек чӗрчунсем килте пулнишӗн уйрӑмах Юлианӑпа Таисия хӗрӗсем савӑнаҫҫӗ. Вӗсем кӑмӑлласах хӑйсен пӗчӗк юлташӗсене пӑхаҫҫӗ, апат ҫитереҫҫӗ, читлӗхе тасатаҫҫӗ, выляҫҫӗ. Хӑш-пӗр йӗке хӳре алла кӑмӑллать. Ҫак чӗрчунсем пӗчӗк ачасем пекех питӗ йӑваш. Пире вӗсем юратупа ӑшӑ туйӑм кӑна кӳреҫҫӗ, тет Елена. Килте кушаксем те пур, анчах вӗсем пӗр-пӗрне тапӑнмаҫҫӗ, питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Йӗке хӳре Китай гороскопӗнчи чи пӗрремӗш чӗрчун, ҫавӑнпа та вӑл питӗ хисеплӗ паллӑ шутланать. Ҫак чӗрчунсем питӗ ӑслӑ, тӑнлӑ, ҫивӗч сисӗм-туйӑмлӑ, ҫавӑн пекех вӗсем пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те ҫӑмӑллӑн парӑнтараҫҫӗ. Китай гороскопӗ тӑрӑх кӑҫалхи ҫулӑн палли тимӗр, йӗке хӳре тӗсӗ шурӑ. Тимӗр ҫирӗп материал, вӑл хӑюллӑха, хастарлӑха, ҫирӗплӗхпе вӑя пӗлтерет. Шурӑ тӗс вара таса туйӑмсене, ҫутӑ шухӑшсене, ӑс-хакӑла сӑнлать. Ҫакӑн пек йӗке хӳре тӗрӗслӗхшӗн кӗрешет. Вӑл тӳрӗ кӑмӑллӑ, ҫирӗп тӗллевлӗ, тӑрӑшса ӗҫлекен, ҫут ҫанталӑка хисеплекен, тӑван тавралӑха упракан ҫынсене пулӑшӗ. Ҫулталӑк палли шурӑ, сӑрӑ тата хура тӗссене кӑмӑлланни паллӑ. Ҫавӑнпа та тумтир суйланӑ тата кил-ҫурта илемлетнӗ вӑхӑтра ҫавна шута илмелле. Ҫак пӗчӗк чӗрчунсен ырӑ енӗ нумай, ҫавӑнпа ҫулталӑк та тухӑҫлӑ иртмелле, теҫҫӗ Пайгусовсем. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ӑнӑҫу, телей, юрату. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.